Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa ndi nzangayo Savita Wilima kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika mawa pa 12 January akwanitsa masiku 100 akulamulira dziko lino pomwe wakwanitsa malonjezo osiyanasiyana kwa Malawi. Akatswiri a ulamuliro wabwino ayamikira President Mutharika kamba kuchita machawi posamutsa makampani komanso nthambi zina zaboma kuchokera ku Lilongwe. Ndipo thupi la yemwe anali wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo lalowa m'manda kumudzi kwawo dera la mfumu yaikulu Kaomba mboma la Kasungu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika anapambana chisankho cha pa 16 September ndi lonjezo lofuna kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino limakumana nawo. Pamene mtsogoleri uyu akwanitsa masiku 100 ali pa udindowu, mulipoti ili lomwe olemba nkhani wathu Chisomo Break likuunika momwe mtsogoleri wa dziko linoyu wakonzera limodzi mavuto amene Amalawi amakumana nawo. Vutoli ndi kusapezeka komanso kukwera mtengo kwa fertilizer ndi mbewu zina mdziko muno. Amadalitso Kasanga azaka 54 wochokera mboma la Tcholo ndokondwa poona chimanga chikukula bwino munda mwawo. Akasanga kuti anasala pang'ono kusiya kulima chifukwa chakukwera kwa mitengo ya fertilizer ndi mbewu. Mene mitengo ya fertilizer imakhalira muchamene inakwerera zimatikhuza kwambiri. Anthu ambiri anaona kuti sakalanso ndi chakudya iya. Akasanga ndi mmodzi mwa alimi ochuluka mdziko muno omwe analowa mu nyengo ya zamalimidwe ya mchaka cha 2025-2026 wopanda chiyembekezo komanso kusowa mtengo wogwira. Pamene mvula yovyalira imagwa, anali ndi nkhawa zopeza fertilizer amene pa nthawiyo anali wokwera mtengo komanso amasowa pa msika, malinga ndi mayi Judith Bwemba wochokera mboma la Chirazulu. Imadandaula kwambiri. Timangulimira kuti nanga siti chizowerezi chathu timalima eti kumakoko atenga siti maziwa ako bweya ate panga mascanning ndinankhala ko makolowera kuti ngagule siti maziwa munga ife kuti timasowa 150 sindingapeze menga nthemene ali 145 ife sikanapeza kuti ngagule ngati kusowa chakudya sindingapeze kuti ngagule fertilizer. Malinga ndi bungwe la kampani zogulitsa fertilizer mdziko muno la Fertilizer Association of Malawi, pofika mwezi wa September chaka chatha dziko lino linali ndi fertilizer olemera matani 284,659 mwa matani 450,000 omwe amafunika. Ndipo pamene mavuto anali chomwechi, tsogolo la fertilizer wotsika mtengo kwa alimi ang'onoang'ono silimaoneka. Izi zinali chomwechi chifukwa cha chisankho cha pa 16 September pomwe sizimadziwika kuti mtsogoleri wa dziko lino azakhala ndani. Ndipo atasankhidwa ndi kulumbira pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika anakumana ndi mavuto ambiri ofunika kuwakonza monga kusowa komanso kukwera kwa mtengo wa fertilizer. Ndipo polankhula pomwe amatsegulira nyumba ya malamulo, President Mutharika analengeza kuyambiranso kwa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Will reintroduce farm subsidy program first this farming season, which will be launched in the second week of November 2025. This program will benefit 1.1 million households. Malinga ndi nduna ya zamalimidwe, pafupifupi theka la anthu opindula ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwa anthu 1.1 miliyoni apindula kale ndi ntchitoyi. Tinalowa mboma mu September nthawi yokuti yolima yakwana kale, fertilizer timayenera kuti tinayi kale, koma bwana analimbikitsa ministry yanga kuyesayitsa kuti tipeze anthu oti abweretse fertilizer tikagule. Ma procurement maziwa matenga nthawi koma zinathamanga ndithu ndithokoze unduna wa zachuma Honorable Mwanamveka anayesesa ndithu thamanga kuti mpaka tigule fertilizer. MBC inaendera ena mwa alimi omwe akupindula ndi ndondomeko m'madera osiyanasiyana mdziko muno, ndipo izi ndi zomwe anafotokoza. Tironyadira ndipo tirothokoza kuti zimenezi azipitiriza azatipangireso msogolo. Mundu sanganame kuti chaka chino sina fertilizer kuti fertilizer wavote iya. Fertilizer chaka chino tikuthokoza kwambiri kwapita Mutharika. Tinalosangalala kwambiri
kuti kulima kumene kumalima ife opanda fetereza mbuyo kuti pinduli lako. Khumbo lalikulu la mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndikufuna kuti fetereza azipangidwa mdziko momwe ochuluka malo momakagula m'mayiko ena. Pamene President Mutharika wakwanitsa masiku 100 ali pa udindowu malinga ndi alimi osiyanasiyana mdziko muno, boma lake lachita bwino pakupezeka kwa fetereza m'misika komanso mitengo yotsika kwa alimi ang'onoang'ono omwe ndi ovutikitsitsa. Pa mfundoyi zikuonetseratu kuti bwato lomwe alimi akwera mdziko muno lili ndi oyendetsa yemwe akulipalatsira kumalo oyenerera. Ili linali lonjezo ndipo Profesa Mutharika walikwaniritsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Ndipo Profesa Mutharika asanalowe mboma kupezeka kwa mafuta agalimoto ndi chinthu chimene chasautsa Malawi, koma padakali pano masiku 100 okha mafuta ayamba kupezeka. Nduna ya zamagetsi ndi mphamvu a Jean Matanga ati kupezeka kwa mafuta zapereka mpumulo kwa oyendetsa galimoto, anjinga za moto, ene galimoto zonyamula anthu ndi katundu, alimi komanso amalonda ang'onoang'ono omwe ankavutika chifukwa cha kusowa kwa mafuta awa. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Amalawi ambiri tsopano akupuma mpweya wabwino pamene kupezeka kwa mafuta kwa sintha masiku 100 kuyambira pomwe President Professor Arthur Peter Mutharika analowa mboma. President Mutharika mwazina analonjeza kuthana ndi mavuto amafuta, fertilizer, chakudya komanso kusowa kwa ndalama zakunja atangolowa pa udindowu pa 4 Oktoba mchaka cha 2025. Akuluakulu aboma akhala akunena kuti kusintha kumeneku kwabwera chifukwa cha ndondomeko zofunika zomwe zatengedwa kuphatikizapo kulimbikitsa mgwirizano noyitanitsa mafuta mdziko muno komanso kukoza mgwirizano ndi mabungwe oyang'anira mafuta awa. Nduna yona zamagetsi ndi mphamvu a Jean Matanga anauza nyumba ya malamulo posachedwapa kuti boma linayika patsogolo kupezeka kwa mafuta chifukwa akasowa anthu ambiri amakhudzidwa. Mwazina ndunayi inati boma linasintha njira yakagulidwa ka mafuta ndi cholinga cholimbikitsa kuchita zinthu poyera. Mizinda ikuluikulu komanso maboma malo ogulitsa mafuta tsopano akugwira ntchito mokhazikika, ndipo mizere malo ena mulibe komanso mwina ndi yochepa. Ndipo madrayivala agalimoto zonyamula anthu ndi njinga za moto akunena kuti kusinthaku kwathandiza kukhazikitsa mitengo ya maulendo komanso kuchepetsa kusatsimikizika pa ntchito zawo. Woyendetsa taxi yemwe amagwira ntchito yake pakati pa Uliwa ndi Karonga, Akondwani Kaluwa, anafotokoza kuti izi ndi zabwino komanso kupewa kuononga nthawi pomwe akuyang'ana mafuta awa. Poyamba bajati makhala 3 days or 4 days pa filling station koma kubwera popanda kumwa mafuta. Panopa oro udakhaurwa ngozungura kuchoka uko kusafika umwa kauza mwasa 1000 kayobo samwasa 2000 owapesa ndithu. Takhala masiku ochepa kwambiri koma kunkhani ya mafuta awa ayesesa kwambiri. Yani kusiyana ndi 5 years omwe yapitayi zakhala zaka zambiri koma takhati kuvutika mafuta nthawi yayitali. Chikuona kuti chilimbikiso pa boma ili chilipo kwambiri. Ntchito ya usodzi nayo tsopano yayamba kupindula popeza asodzi akutha kufikira madera abwino osodza. Nthawi ya boma lapita ichi kunali mafuta akulu kwambiri osati pang'ononso. Anthu timagonera koko filling station koma mafuta osapeza. Koma mmene tangosinthira boma ilili mafuta yamba kupezeka tikuyamba kusoza mwafuli otipite tibwereko chabe koma timaziwa kuti mafuta at least reserve tili nayo. Iwona osakapita ku filling station osapeza mafuta amapita mwa mavenda tsopano kuti nafeso tigule zinthu mwa mtengo wabwino timagula zinthu zokwera poti mafuta akutani akudula akusowa sakupezeka. Kumalire a dziko lino ndi la Tanzania asongwe oyendetsa galimoto zonyamula mafuta akunena kuti tsopano ali ndi nthawi yopuma chifukwa pano akutsitsa mafuta ndi kukhala sabata ziwiri zitatu asanabwerere ku Tanzania. Emmanuel Chitungu ndi mmodzi mwa madrayivala awa. Ukangopita ukatenga mafuta ku Dar es Salaam kuja kaya ku Beira ukamafika pa boda umakhala kuti mafoni mabwana akuimbira ngakhale kumene upitsa mafuta kwa akuimbira mafoni mafuta fulumira nawo timaenda muja mwa uyo ndio ukamafika so pa filling station kunalibenso kuti upita ukasise ku depot pa filling station straight ndipo suti makhala umangoti ungofika kutsitsa basi chifukwa choti mafuta amakhala kuti akusowa koma panopa
ukumate ukamabwera ndi mafuta ukumatha kukhala ndi mafuta mgalimoto ndikudikirira mwina 1 week kapena so kumathamangira 2 weeks usanatsitse chifukwa choti malo ositsira akuchita kusowa. Kupezeka kwa mafuta kwathandizira ntchito zosiyanasiyana monga za ulimi za mtengatenga kuti ziyambirenso kuyenda bwino. George Ndawire, MBC, Karonga. Akatswiri aulamuliro wabwino komanso oyankhulapo pa zochitika za mdziko ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kochita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina zaboma kuchokera ku Lilongwe kubwera ku Blantyre komanso mu mzinda wa Zomba. Akatswiriwa akukhulupirira kuti izi zithandiza kubwezeretsa chuma mchimake. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Beatrice Juma. Miezi itatu yapitayo, President Professor Arthur Peter Mutharika analamula kuti Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Housing Corporation MHC, Malawi Electoral Commission MEC, komanso Malawi Prison Service MPS asamuke mu mzinda wa Lilongwe ndipo m'malo mwake abwerere ku Blantyre komanso Zomba. MPC yapeza kuti kampanizi komanso nthambi zabomazi zayamba kutsatira ganizoli. Mwachisanzo akuluakulu a Malawi Prison Service asimikiza nkhani ndipo ati ntchitoyi ikhala ikufika kumapeto posachedwapa. A Thomas Damba ndi mmodzi wa akuluakulu a ku Malawi Prison Service ndipo akutsindika kufunika kwa ntchitoyi. Kumeneku kuthandiza kuti chimene chimafunika ntione kuti ndende likulu la ndende limafunika likhale pafupi pamene pali ndende yaikulu kwambiri muno Malawi imene ya Zomba Central Prison. Ndiye kuti ma services ena ngati monitoring ndi zina zotero zizichitika bwino ifune pakhala kuti ndende yaikulu ili pafupi. Komanso ono ku Southern Region kuli ndende zambiri zedi zimene zili kuno ku Southern Region komanso ku Eastern Region ino makamakaso Zomba ino ndende zokwana 5 district ya Zomba ino ndende zokwana 5 imene komanso muli ndende imene imati Central Prison imene masunga kategori onse akaidi. Ndiye kuti pakutero department ya prison ikhala kuti nditu sikhaso yovutika kwambiri kuti ziyang'ana kuti pakakhazina zimene zikufunika zokhudza ku Zomba Central Prison. Alimbani Nsapato ndi mkulu wofalitsa nkhani za MACRA nawonso tiyankhulana nawo motere. Kubwereranso ku Blantyre kutithandiza kuti ngati bungwe la MACRA tithe kugwira ntchito malo amodzi. Ku Lilongwe tinali ku maofesi malo osiyanasiyana malo asanu. Kulumikizana kumakhala kovuta kuti upite ukamuzungulire nzako ofesi panopo zikhala zosavuta kuti ntchito zathu ziyenda mwachangu komanso mwadongosolo. Pothirapo ndemanga katswiri wa ulamuliro wabwino Wonderful Nkuche wayamikira President Professor Mutharika pochita changu kusamutsa zina mwa kampani komanso nthambi za boma. Malinga ndi a Nkuche ganizoli lithandiza kukonzanso chuma mzigawo za mdziko muno. Achiyembekezo nichonena kuti apitiriza kukwanisa zomwe analonjeza chifukwa tikakhala panga zisankho anthu tasankha boma chiyembekezo chimakhala chimene chokuti apange zimene analonjeza pa msonkhano yokopa anthu. Oyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko Emmanuel Manyongo wati akukhulupirira kuti ganizoli labwera mu nthawi yake ndipo anaonjezera kunena kuti lithandiza kuteteza chuma. Chimenechi ndi chiganizo cha nzeru kwambiri komanso cholondola pakayendesedwe ntchito kaboma. Mukumbukire inu kuti pamene mabungwewa anasamusidwa kupita ku Lilongwe, boma linkaononga ndalama zambiri, ndalama za nkhaninkhani pochita rent maofesi ndi zina zambiri zomwe zimasintha pakayendesedwe kaboma mabungwewa akasamusidwa, zomwe pa Chingerezi amati ma logistics. Izi zinkachitika tu pomwe mabungwewa anali kale ndi maofesi awo omangidwa bwino ku Blantyre ndi ku Zomba. Muganize inu MACRA payokha inayamba kuchita rent malo opitirira 5 kumene anayika maofesi awo ku Lilongwe, pamene ku Blantyre anali kale ndi malo okwanira, mabuilding okwanira amene maofesi awo anali. Pobwezeretsa mabungwe amenewa kumeneko, boma lichepesa ndalama zogwiritsa ntchito ndipo ndalama zomwe zapulumukazi zigwiritsidwa ntchito pa zitukuko zina komanso ntchito zimenezi zipindulira nzika za dziko lino.
President Professor Arthur Peter Mutharika akukhulupirira kuti ganizo losamutsa ofesi za boma kupita ku Lilongwe linali longofuna kulowetsa ntchito za malonda pansi mchigawo chakummwera kwa dziko lino. Muulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, mabungwe kuphatikizapo la MACRA, MEC komanso Malawi Prison Service MPS adazisamutsira mu mzinda wa Lilongwe. Ripoti limenelo linali la Charles Chindongo koma wawerenga ndi Telson Magombo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika mawa pa 12 January akwanitsa masiku 100 akulamulira dziko lino pomwe wakwaniritsa wakwaniritsa malonjezo osiyanasiyana kwa Malawi. Akatswiri a ulamuliro wabwino ayamikira President Mutharika kamba kochita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina zaboma kuchokera ku Lilongwe. Ndipo thupi la yemwe anali wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo a Madalitso Kazombo lalowa m'manda kumudzi kwawo dera la mfumu yayikulu Kaomba mboma la Kasungu. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. Tieni Banjalon tukumane pa Super Sport ku AFCON Morocco 2025 kuyambira pa 21 December mpaka 18 January. Zonse pa DSTV ndi Go TV. Wow, matabu atatenga la kwanga akwedeka bwino kwambiri chinsisi chakuja kona pati ide tutibagwirisa chilo mankhwala bwino kwambiri otana ndi chiswe mankhwala a Shield-Rite kutatirize matabu anga. Shield-Rite ali ndi formula yapadera yomwe imalowa ali mkati mwatabwa nkuteteza kuchiswe ndi tizilombo tonse timene timadya matabwa. Ubwino waukulu ndi woti amateteza kwa nthawi yayitali ndipo alipo wina opanda mtundu. Taona Shield-Rite amalowa ngati mwenimweni mwatabwa koma mankhwala enawa amangokhudza pamwamba basi. Osamatengeka ndi zinthu zotsika mtengo. Sankhani Shield-Rite, chisankho cha mzeru. Shield-Rite wabwino kuposa onse. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu mulipoti lotsatirali mwayi mtumodzi akuunikira ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika makamaka pothana ndi vuto makamaka lakusowa kwa ndalama yakunja mu masiku 100 amenewa. Pa nthawi yomwe President Professor Arthur Peter Mutharika ankatenga ulamuliro ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi, chuma cha dziko lino sichimayenda bwino. Pakati pa zaka za 2021 ndi 2024 mitengo ya katundu osiyanasiyana inali yosakhazikika ndipo zinthu zinakwera ndi pafupi theka la mitengo yake m'miyezi itatu yoyambirira ya chaka cha 2025. Mtengo wa chiwongoladzanja chomwe anthu amabwereka akaongola ndalama ku banki unakwera kuchoka pa 12 kwacha pa 100 kwacha iliyonse mchaka cha 2020 kufika pa 26 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ndalama za maiko ena zinasoweratu mdziko muno kwa nthawi yoyamba mzaka 10. Mitengo ya katundu osiyanasiyana imakwera tsiku ndi tsiku. Mafuta a galimoto amasowa, chiwerengero cha anthu omwe analibe chakudya chinapitirira kukwera. Kamba kusokonekera kwa chuma, kampani zina zinayamba kuchotsa anthu kugwira ntchito ndi kusiya kukhazikitsa ntchito zatsopano. Kugula zinthu kuchokera ku maiko ena monga mankhwala ndi zina linali vuto lalikulu chifukwa cha kusowa kwa ndalama za maiko ena. Koma chomwe anachita President Mutharika pofuna kubwezeretsa chuma mtimake, anayamba ndi kusankha nduna za boma zochepa komanso kukhazikitsa mfundo zokhwima zosamalira chuma cha boma zomwe analengeza pa 6 November 2025. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka analengeza kuti ngati njira imodzi yochepetsera zinthu zomwe zimaononga ndalama zakunja, boma linachepetsa maulendo anthu ogwira ntchito m'boma. Boma lapereka ndondomeko lomwe lifuna kuti khwimitse mwina magwiriziro a chuma kuti so pamene pakumaonongeka ndalama pamene mwina pasekedwe. Kufika mwezi wa January chaka cha 2026 zinthu zikuoneka kuti zayamba kusintha. Anthu ochita bizinesi akumatha kupeza ndalama zakunja akapita ku banki. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were a few months ago. Shortages
are easing, power outages are shortening, and we're moving closer to eliminating blackouts. kampani zomwe zinali pa chiopsezo zotseka ntchito zake amba kavuto ndalama za maiko ena zayambiranso kubwerera mchimake. Mwachitsanzo achimwemwe Josiah omwe ndi mkulu wa kampani yopanga mbewu ya Renaissance Seeds wati kampani yawo yakwanitsa kugula zipangizo zopangira mbewu komanso kutumiza mbewu kwa alimi mdziko muno kamba kuti ndalama zakunja anazipeza komanso mayendedwe sanavute chifukwa chakupezeka kwa mafuta agalimoto. Chifukwa cha utsogoleri wabwino osamala zachuma zinatikwanitsa kuti tikathe kukapatsa alimi mbewu mu nthawi yake chifukwa timati tikapita kufuna kangana fuel timampeza. Komanso chongofuna kuonjezera chonena kuti ngati ifeyo kampani yopanga mbewu timadalira kuyitanisa mankhwala opangira mbewu imene kuchokera maiko akunja. Zakhalanso zophweka kwambiri kuti pa nthawi imene timafuna mankhwalawa tikapita kupanga amatha kumatithandiza. So tikhozonena kuti utsogoleri osamala chuma amene a Professor Peter Mutharika ationetsa masiku 100 akutipatsa chikhulupiriro kuti no tsogolo lathu ndilowala. M'masomphenya ake achitukuko chipani cha DPP chinaonetsa kukhazikitsa mfundo zokhwima zachuma kupatula kusankha nduna za boma zochepa komanso kuletsa kugula galimoto zatsopano za anthu ogwira ntchito m'boma. Boma linakhazikitsanso ndondomeko zina zokhwima zoyendetsera chuma cha boma. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Akuluakulu akunthambi yowunika ndi kutsatira nsanamira za manifesto pansi pa ofesi ya president ndi nduna apempha adindo kuti adzipereka malipoti achilungamo okhudza kayendetsedwe ka ntchito za boma. Pempholi alipereka pomwe akuluakulu anthambi amakumana ndi adindo osiyanasiyana kuphatikizapo akatswiri omwe akugwira ntchito mu project yomanga ngalande za ulimi wa nthirira ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Zambiri mulipoti ili. Nthambi yomwe akuitsogolera ndi mlangizi wa president pa kutsata ntchito za mu manifesto a Henry Mukuna yakhazikitsa ntchito zake za kalondolondo ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti ntchito za chitukuko akuzigwira mu nthawi yake komanso mwachilungamo. Akuluakulu a nthambiyi ayendera ntchito ya chitukuko cha ulimi wa mthirira pogwiritsa ntchito ngalande yomwe ikuyembekezeka kukhala yotalika makilomita 50 ya Shire Valley Transformation m'boma la Chikwawa kuti aone momwe ntchitoyi ikuyendera. Mmodzi mwa akuluakulu akunthambiyi a George Matipwiri ati chilungamo pa ntchito ya mtundu chikufunika. Malawi anasankha ndiye kuti malonjezo amene aja asanduka sopano ntchito imene boma likwenda kuti lichite. Chilungamo nchofunikira pa china chilichonse. Amalawi analonjezedwa ndiye kuti ngati malipoti akubwera achilungamo tidziwa kuti zinthu zeni zimene zikwenda kuchitika ndi zimenezi. Komanso tu dziko lino ndi la democracy, ufulu wodzilamulira. Tikwenda kuti zilamulira ngati pali kuchita zinthu poyera komanso moona. Ndipo pothirapo ndemanga mfumu yayikulu Mulilima yati iwo ndokonzeka kuthandiza kalondolondo wa ntchito za boma zomwe zikuchitika m'madera awo. Ndifo masuka lero kuiona kuti boma latumiza anthu kuchokera ku State House kuzacheza nafe ife mafumu kuti tikuiona bwanji ntchito ya Chingalande. Ntchito ya Chingalande ikuyenda koma molumphalumpha. Tili cheru kwambiri kuyamikanso boma ili kuti lisanayambe kugwira ntchito lakhala ndi maganizo kuti libwere kuno kuchikwawa lizatifunse ife mafumu tikuti chani. Kumbali yawo akatswiri a ntchito ya Shire Valley Transformation alimbani gomani ati mwa makilomita 50 andime yoyambirira ya project iyi amanga makilomita 43 ndipo ntchito ya mthirira iyamba pofika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ife ku project management team Shire Valley polingalira kuti ntchito yathu ndiyongoyendetsa chitukuko chimenechi tinachiona cha nzeru kuti sitingango atengera asogolera amenewa ochoka ku ofisi ya president kupita pa ground kuyendera ntchito asanakumane ndi aini yake chitukuko chifukwa pachizungu ati feedback ndiyofunikira kuti amve kwa aini yake chitukuko mmene zinthu zikuyendera. Mapakali panopa project yakhazikika kaye poti ithane kaini ntchito zimene zili mu gawo loyambali kuti ma block onse mafamu onse amene ali ndime imeneyi athe kulandira madzi. Nde mu chaka chino cha 2026 project tinayika mfundo zonena kuti
madzi tiyesese kuti tikamafika mwezi wa Oktoba chaka chino akhala atayamba kulowa m'mafamu. Project ya Shire Valley Transformation ndi imodzi mwa nsanamira zachitukuko cha dziko la Malawi pofuna kuthana ndi njala. Elin Chimoyo, MBC Chikwawa. Thupi la yemwe anali wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo lalowa m'manda mudzi wa kwawo kwa Dambuleni mamaka Dambulesi ndela la mfumu yaikulu Kaomba mboma la Kasungu. Polankhula pamwambo wa malirowu atsogoleri osiyanasiyana ati dziko lataya munthu wofunika pa chitukuko. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insometo yake. President Mutharika mawa pa 12 January akwanitsa masiku 100 akulamulira dziko lino pomwe wakwanitsa malonjezo osiyanasiyana kwa Malawi. Akatswiri aulamuliro wabwino ayamikira President Mutharika kamba kuchita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina zaboma kuchokera ku Lilongwe. Ndipo thupi la yemwe anali wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo lalowa m'manda kumudzi kwawo dera la mfumu yaikulu Kaomba mboma la Kasungu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayu Savita Wirima, tikufunirani usiku wabwino. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo.